Umviriza rero mama Kamariza, urumva je nanyoye ejo, naranyoye hirya ejo, naranyoye. Urumva basha urazi kubyara umukobwa ni ukuri yuko Imana uba ibyaye imari. Imari? Yego, warahe. Get out of here, man. Imari? Ububyaye imari, ububyaye iboro, iboro. Gute? Uramubona uyubona, urazi ejo ko nacyo nabongotse. Urumva uyu Wakigorewe kweli. Reka, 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 reka. Afu rero sasa ni ukuri mbeke mbinarize Kamariza nawe. Kamariza agiye gusenga. Wavuze ko wakunze Kamariza. Singu singu Kevin. Igitsiki? Muhamagare. Jesu! Mama Kamariza, muhamagare Kevin. Kevine! Oui. Aho inkwano narayiriye, narayimaze. Wari inkwano kuri nde? Kuri Kevin. Kevine wanje, umwana angana uku? Yo, nguyu nguyu ahaje kumutwara nukuri. Mama, ivyo ni bibi. Banza wicare ngaha. Ngo warahejeje kurya inkwano? Mbiriza, nguyu umusore butamucikana. Amutwaraho umwana wanje akiri umunyeshuri? Agira iki? Umwana yiga mu w'icenda. Hama niwe uriko uravuga ngo warakwesheje? Ndakurahiye, mbere ubu nyine agenda amutwaye rero, ndabihinduye, agenda amutwaye. Umwana wanje ntava ngaha ntaragera kubaka. Ntaragera iki? Ntaragera kubaka. Kubera? Umwana wanje aracari muto, imyaka 15. Ego kweri, azokurirayo. None ni mutuyo. Umwana wanje aracari muto, ari ku ntebe y'ishuri. Nakavandame. Jesi Gatoya. ndamuguha nimba warariye amahera y'abandi, subiza. Umwana wanje ntakiri muto, arakuze, arageze kuja ku mugabo. Papa, ivyo ni kwavuga sivyo. Umwana harageze, ategerezwa kwiga, ategerezwa kwiga. Nukuri Nta kw'Imana mwana se. aragera Nukuri kw'Imana se, umwana harageze kaja ku mugabo. Wewe Uyo. izo nzoga wishinga, wewe izo nzoga wishinga, wewe. Nizo sorora, sizo ni sorora. Nimba warariye amahera y'abandi uzoyaruka. Za? Nta mwana uzokura ngaha. Nzogira iki? Inzoga z'abandi wanyoye. Basi se ngo tubyumvikane nukuri kw'Imana. Je mpaze mumvikana ngaha, umwana wanje aracari ku ntebe y'ishuri. Get out of here, man. Uriko urumva? Eh. Usigaye murabyumvikanaho. Ntajya kumvikana, ahubwo nagusubiza ibintu amahera yawe. Nimba ari inzoga wamuhaye, nimba ari amahera y'inkwano wamuhaye, genda mumenyanire hariya mu nzoga zanyu. Funka. Genda, mfise umwana. Bayina, genda, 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 uraza gutora inyiso ku mugoroba. Bayina, nugende, uraza gutora inyiso ku mugoroba saa 11. Yo! Sawa. Uramuhenze. Turahurira aha. Baraguhenze, baraguhenze. Nta soni izo Ego, nzoga ndakese. wishinga. Urabona ukuntu uri kurankura amata mu kanwa? Jesu! Urashobora kugurisha umwana angana uku, imyaka 15, ari ku ntebe y'ishuri? None se umuravye ukuntu angana nk'uko, none iyo aza ku mugabo ntazokorerayo? Ha, wewe uzorya agasho. Wewe kuri umwana wanje uze wihende umukure ngaha, ibyo wariye genda. None wewe nakuzanye ungana gute? Aza yishinga inzoga ngo arakugurisha. Wewe mugore, usigaye mvuga ukavugiriza muri rwo rw'iwanje, uzotaha iwanyu ntubona ngo urasaje. Genda uje unywe ibyo biyoga byawe, ntanza guhende baragutwaye ngo kuri urya muhungu uracari muto, uracari ku ntebe y'ishuri. Ubu nsigaye mvuga ukavugiriza, urasaje, uzotaha iwanyu. Genda unywe ibyo biyoga byawe.